Lasi nangta presentation le paklang abang anuttin ta kenangsot lo labang. Suppose nangli ta kecheng ko thekthedetji ABC kadi charli ponbom, charli ponbom, charli ponbom. Arnisi arni vangpo anparke dak abangke. Ete pilo apot isi ajakong do jani ta bang aphan kethan ya karsai di. Dak kenangsot lo la je leadership di, leadership. Itum dak business of leadership pu mati. Business itum dak hormu kejor kejor, mane adon adon dam kejor ini, kam di dak. Akeng chorom si koson nang kami dam nang than itum kan son ar bide koson pu. Di, itum lahai ke hormu kejor lo kam dak itum business of leadership. Di, leader ke mane presentation pam neli presentation pen leadership a hormu pen ke cheprek cheprek ra de kali lo. Di, leadership kenangsot lo main, mane emena jongsi pine hormu ison bak jordam te ilitum laso hormu suppose aloe vera dolo di, aloe vera aputhak ilitum chini pame kasi bang aphan jordam di. Di, ako laso a-taste kopi mata ta, keho ma kelam ma kethor ma di. Lahai aputhak itum chinine suppose hala bang aphan than nangpo. Suppose hala bang aphan si aloe vera, by chance thordak same o dok o bang aphan pudam te. Di hala jongsi chodak di chopen jongsi kaprek taste long rong te itum si. Ya bang kejor bang bang isi a-taste chinine jat chinine le di. So nang kurang badi. Lasi dak abang kenangsot lo methang aphan di presentation nangli ta plan paklang abang charli nangpada abang ke. An, pu sir dolo, Hanse sir dolo, nangli kan ta charlibomlo mati nang kevang abang charlibomlo di pu sir atum ta dolo, pu Bihar sir ta dolo, atum ta charlibomlo pini arni. Ice cream along kam pen pini abang, ekdom sut bodo along kam si dolo mati. Di lasi alangli kopi pulo, charli ajoine lo. Alangli presentation mane alangli paklang thekdet apotlo, rat aphan di. Laso aputhak pini arni dak dolo. Pu Bihar sir aphan, pu Kiran sir aphan di. Amat lapulo anparke number 5 an neli vangpo seminar. Seminar juntu ilitum tarik 4 arni jodi sa. Tarik 4 arni itum seminar kebi ke la kopi aphan lo. Seminar jongsi ilitum jongsi dunlo pulote seminar kedun kenangsot. Kedun, dak kedun pen kopi lo ne dong ko alam dong ke. Hadak si itum dunlo pulote, rat amuluk theklongpo. Di ilitum ke dak alam si than than ke la alam kam ke so ke kerja so. Neli ta thang theklong ke nang nangli hanang thang ta nangli ta thang theklong ke nang nangli ta. Coba ini dan ini so si nang pro cuma tarong nangli ta. Sita me hala dak jongsi aso along pamang si itum dunlo te hadak thekdam longpo, charli longpo, kopisi koson ma keklem, kopi pensi kechun ma, angton seminar along abangke hadak ke angton si mane pilo po, ilitum juntu kabisa se hom ba hadak abang angthek nangpaklangpo. Di, halaso along pensi anpar itum kam keklem anpar se mane an so se ako ajakong chelong to ilitum ba.